Саламатсыңдар ма, құрметті студенттер. Мен Анвар Исмаилов атындағы кәсіптік колледждің 2-ші курс студентімін. Аты жөнім Әлихан Бекзат. Мынау өздеріңізге белгілі, елімізде төтенше жағдайларға байланысты қашықтан оқуды біз бастап кеттік. Баршаңызға мәлім. Бұл қашықтан оқытудың бізге зияннан емес, керісінше пайдасы екі есе тиіп жатыр десек артық айтқанымыз емес. Себебі қашықтан оқытудың арқасында біз өзіміз волонтордан пайдалы жақтарды өзіміздің бойымызға алып қалып жатырмыз. Және де біздің колледж Платон сайты арқылы жұмыс жасап жатыр. Мен қазір соны сіздерге көрсетемін. Бұл сайтта өздеріңізге берілген логин мен құпия сөздеріңізді теріп жазып кіресіздер. Және де тапсырмалар желісінде міне тапсырманың тақырыптары, хабарлама жіберуші, яғни ағайлардың, апайлардың аттары және міне тақырып бойынша үстін баса отырып, сол жіберген ағайларыңыз, апайларыңыздың тапсырмаларын оқып, оны ізденіп, жан-жақты талқылайсыздар. Және ағымдағы бағаларыңызды қойып кетеді. Мына сайт студентке білім берер, ал білім болашаққа үміт себер. Көргеніңдей оп-оңай мен жасадым, сенен де бұл оңай іс сөзсіз келер.